Azul fell-awen, ay Izzayriyen, a Tizzayriyin, ay igrawliwen, a tigrawliwin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin, ay yal yiwen i yesɛan afud i wakken ad t-id-yerr ass-agi, ad t-id-ifk s abrid. Ssawaleɣ-awen-d d tiɣri seg wul, d tiɣri n laman, d tiɣri n yiwen n Uzzayri yeḥreq wul-is, yeḥreq i wakken ad d-ilint tlelliwin. Ayen i d-yeḍran ass-agi d tikerkas, yeɛni yebɣan ad rẓen tikli-nneɣ, tikli n yigrawliwen i d-yekkren di 22 février, i wakken ad nesbedd taɛellamt n yiseɣ, i wakken ad nessali ameslay n tlelliwin, i wakken ad ɣ-d-qqlen izerfan, i wakken ad d-nesban, ad d-tfeǧǧeǧ tafat n Lezzayer. Mazal leḥkem amesbaṭli, mazal leḥkem aɣeddar, mazal yeɛreḍ, yettɛaraḍ, yessexdam akk ttawilat. Ṛṛay-agi i d-yefka akka, i d-fkan s yisem n Butefliqa, am akken atan kksen le cinquième mandat, d tikerkas, d tiḥila, bɣan ad leɛben, bɣan ad rebḥen lweqt, bɣan leɣder, bɣan ad rẓen tikli-nwen, tikli-nneɣ, tikli akk Izzayriyen i d-ifeǧǧen tafat n tmurt n Lezzayer, i d-yerran lhiba i Izzayriyen, i d-yerran iseɣ i Izzayriyen, bɣan ad tt-rren d tikellax, bɣan ad s-mden tifextin, bɣan ad as-leɛben, akken d-qqaren, lleɛb ucmit, lleɛb ur nemɛin, i wakken ad t-rẓen, i wakken ad uɣal ṛṛay s ifassen-nsen, axaṭer ar ass-a, tikli-nwen, tikli-nneɣ, tuzzliwin acḥal aya, ɛeggeḍ-nwen i d-issufɣen tiyersi-nwen terɣa s leɛyaḍ, i wakken ad d-nini barakat leḥkem am wagi, barakat i la mafia, barakat i wid i ɣ-yukren asirem, barakat i wid i ɣ-yukren temẓi-nneɣ, barakat i wid i ɣ-yukren tamurt-nneɣ. Mazal ttɛaraḍen i wakken ad qqimen, snulfayen-d, xeddmen akk tikerkas. I wakkagi, ad wen-d-iniɣ, ay igrawliwen, a tigrawliwin, ay ilmeẓyen, a tilmeẓyin, ay yal yiwen i izemren ad d-ifk afud, ad d-yernu afud, i wass n lǧemɛa ilaq ad d-neffeɣ s imelyan, i wakken ad d-nger tiɣri, ad tali deg igenwan, ad d-slen medden, ad d-isel yal yiwen, i wakken tikli-nneɣ d tikli ara d-yawin tilelli, ara yerẓen leḥkem amesbaṭli, ara iɣelqen tiwwura i wigi, ara ifetḥen tiwwura usirem i Izzayriyen deg ilmeẓyen d telmeẓyin, i wakken ad nessufeɣ tamurt-nneɣ ar s amḍiq yelhan, ad tt-nessufeɣ s abrid yelhan, akken d-qqaren zik, ay akken i k-yehwa tiɣzifeḍ ay iḍ, ulaqrar ad yali wass.